beaucoup. Alors, à Paris, les forces de l'ordre, au fond, utilisent une stratégie. La défense humaine pour enculer tous les craqueurs jusqu'à moi. La ilaha illallah, naturel et essentiel, car je suis pas et non pas un parmi des âmes et des corps. Le baiser de la télévision. Et de son, de multiplication de son pour pouvoir s'améliorer dans ta tête. Donc, respecte en dessous les gens qui travaillent dans les ilaha illallah ou la bismillah. Bonne chère, faire à manger et à boire. Et les robots.